Yidir uɣref aqbayli di tlelli, di timunent, ad yidir yal yiwen, yal yiwet iqeddcen ass-a, yettnaɣen i wakken ad nefsi leqyud i icudden tamurt-nneɣ taqbaylit d uɣref-nneɣ. Tanemmirt-nwen, kunwi d ad d-yettarran i teɣri, yal tikkelt ad d-tessawel teqbaylit. Ad rreɣ awal i weltma-tneɣ Massa Kahina Zidane, nettat i d taselwayt la coordination Paris Île-de-France. Tanemmirt. Iqbayliyen, tiqbayliyin, azul fell-awen. Ass-a, mi ara nwali tedduklem-d ar da, tedduklem-d ar umraḥ-agi, ad nefk tiririt. D tagi d tiririt ad s-nefk i udabu azzayri amhersan. Lezzayer tsemma-yaɣ irebraben. Ma annect-a yakk d irebraben, tamurt n Fransa ur ten-teḥbis ara, d lɛib fell-asen. Ayen i d aɣ-d-ijemɛen aussi, d tidet, d tismekti, d asmekti n tifsuyin, tafsut taberkant, tafsut n 80, anda jerḥen wulawen-nneɣ. Maca mačči d aya kan. Seg wasmi teffeɣ Fransa, azal n 60 iseggasen n lmeḥna i tesɛedda tmurt taqbaylit, ar ass-a ara nesɛedday. Nennuɣ, nennuɣ s ikabaren, nennuɣ s le RCD, nennuɣ s le MCB, nenwa-yas ad d-nawi tutlayt. Nufa-d ala. Amussu n lMAK yuɣal yessawal ar timanit, ce qu'on appelle l'autonomie. Nuɣal nufa-d iman-nneɣ d win i d win. Ma yella nessawel-d ɣer timanit akken ad neqqim ddaw udabu n Lezzayer, tuɣal ar din. 2013, amussu n ufraniman igzem-itt di ṛṛay. Din nenna dayen, neɛya, neggurra-d lbaṭel n tmurt n Lezzayer. Ass n 6 di yunyu 2013, amussu n ufraniman yuɣal yessawal ar timunent. Ma nessawal ar timunent, ayen d azref-nneɣ. Nesɛa aɣref, nesɛa annay, nesɛa tutlayt, nesɛa akal. Acu i ɣ-ixuṣṣen akken ad nili d iman-nneɣ? Ass-a, asmi i nuɣal ar timunent, adabu amhersan n Lezzayer inwa d tikellax, inwa d askeɛrer, inwa-yas wigi di 10 yid-sen, fket-asen amrar, ulac acu mi zemren. Asmi yewweḍ 2017, on a déposé amaktay, le mémorandum, ar leǧnas yedduklen. Dinna nefka afeqqa i tmurt n Lezzayer. Dinna nnan-as, ha, wigi ilaq ad ten-id-nerr gar wallen-nneɣ, ara leḥḥun ar wayen qerriḥen, ar wayen ara yesduklen tamurt n Leqbayel. Ayen yesdukulen tamurt n Leqbayel, d ayen ay ijerḥen tamurt n Lezzayer. Iwweḍ-d 2019, bdan aseḥbes. Bdan seg uselway n la coordination Ouest, Mass Lwennas Ḥemzi, ay yesɛedday aseggas wis sin di lḥebs, ar ass-a ur yettucareɛ ara. Ayen ur yettucareɛ ara? Ulac acu f ad cerɛen, acku Lezzayer d tin yellan ih i timunent n iɣerfan yuklalen timunent-nsen. C'est un droit. Lezzayer ass-a tessutni Lpolisario. Ay Iqbayliyen i mazal ṭṭfen-d di ccḍaṭ n Lezzayer. Amek Lezzayer ad tessutni Lpolisario akken ad yuɣal d amunnan? Tamurt n Leqbayel, ala. Nekkni yesɛan tutlayt, annay, awal, ixuṣṣ-aɣ kan uwanek akken ad nili d iman-nneɣ. Ass-a nekk ad d-ssiwleɣ i Leqbayel, ad nedduklet, mačči ala ass-a i yellan, nemlal-d ass n 17 di yebrir 2022. Ilaq anejmuɛ nniḍen anda ad nemlil ad nili ugar n wayagi. D nekkni ad yessukksen imeḥbas-nneɣ, d nekkni ad yessufɣen arrac-nneɣ gar tuccar n udabu amhersan. Ɣurwat lettkal fell-awen. Bla ma ɛeṭṭleɣ, ad ssawleɣ i Mass Saba Marxuǧa, conseiller à la présidence. Saba Marxuǧa, conseiller à la présidence. Tuɣal d tabubut. Tuɣal tqebba.